Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bái, iín ólo onorálla aziya ekkán Malaysiar hóbor loi aigí. Aziya tarík óilde 31 tarík, 1 mac, 2024. Aziya din óilde buidbar. Hóbor yián Malaysiar Pahangor immigration or torfóttu nelai diyé de officially endilla hóbor. Te eçé hóboror mazé lekédde endilla guzori giyé de ratiya ítara uggúa bóle bodda operation solaiyé. Te zibá operation asé de asé íba raitor 1 baze 15 minitottu dóra dóri óre foñitta 4 baze foijjonto solaiyé. Ar operation zibá asé de asé íba solaiyé de zibá niki Pangara immigration Negeri Pahangor zibár nam óilde Muhammad Hatta bin Kasim, íba nize baze zimmadari gorí óre. Endilla Malaysiar aró oinno oinno pogawai ókkol zibá niki Jabatan Immigration Negeri Terengganu asé, baade Jabatan Pendaftaran Negara asé, baade ar zibá niki Negeri Pahangor immigration asé, dhoilla bodhoilla. Ín bekkún miliyóre operation zibá asé de asé íba beci bodda gorí óre endilla ekkán flightor mazé solaiyé. Ar ítara ze operation ó solaiyé de asé, íbar mazé bóle 80 nomó hásá asé, baade ista maincóre ítara mani luwat faiyé zaga yíanor mazé ekkán flightot eriya, buijjó né? Te ar ítara operation íba solai baade 80 nomó ziniki manúic sek goijjé de asé, íinor mazé bóle endilla 50 nomó hásá asé, mani ki nohó, endilla bekanuni baade ista manúic ókkol eriya zinor mazé ítara giraftar goijjé de. Zinor mazé niki 29 hásá asé, Pakistanor manúic, añárar Bormar decítte asé de 17 zon, Indonesiar asé de 12 zon, Filipinor asé de ekzon. Ín bekkúnore giraftar gora giyé de Malaysiar immigrationor kanun, ze taráttu niki endilla document ogaira luwa nai, ar kissú maincóttu permit visa Malaysiar decót táke de endilla document nai de yíanolla buli. Yar baade aró sáñte sáñte tolottu leikké de, ítarar uore mani ki nohó, barir mazé hoitó sailé document nai de yían loi ítarar uore kanuni karwai gora zaibo. Yar baade aró eçé zeggún manúic dóijje de asé, ítarar boic óilde 3 bosórottú dóra dóri óre 74 bosóror dormiyanor mazé, buijjó né? Ebbe cóñço uwa 3 bosór, ebbe bura zibá asé de asé íba 74 bosóror dormiyanot eriya. Ín bekkúnore dóri baade ziyán niki Depok Tahanan Immigration ziyán niki kemayan asé de asé Behra mazé eriya Pahangor, ítararé loi giyé goi mumika kanuni karwai goríbolla, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Yar baade aró sáñte sáñte tolottu leikké de, ziín niki eçé flight asé de, flightor uore ítara táke de, flightor malik ziín niki asé de asé, ítarar uore yó kanuni karwai gora zaibo. Kiyólla hoódde hoilé ziín niki baade ista bekanuni maincóre tákibolla gór duar bára diyé de. Yar baade aró sáñte sáñte tolottu leikké de, ítara zibá niki operation solaiyé de asé, íba óilde Negeri Pahangor ekkán flight ziyán niki Bukit Tinggi hoiyóre asé de asé, yíanor mazé aziya binna mani goijjíl de eriya. Yar baade aró ítara ze thaimor mazé operation solaiyé de asé, e thaimor mazé bóle duwá Pakistanor morotfuain, ze tará niki endilla nokoli pass hoilé hoi faribá, endilla document, ziyán niki passportor ekkán photocopy hoilé hoi faribá, endilla immigrationore daháiyore basibólla buliyore kucíc goijjíl, lekin ítara basi no fare, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Ar ítarar ziyán niki pass lawatan ki ze asé, tará zibá niki asé de asé íba, toi ín mani expire ói giyé goi, ar zonor namor pass ore ítara mani estemal goríbolla kucíc goijjíl. Ín dhoilla bodhoilla eçé lamba gorí gorí leikké de asé bái, enol buijjó né? Barir mazé hoitó sailé endilla eriya ziín niki bekanuni luwat faiyé de asé, ítarare dóri félaiye loi giyé goi, ar kanuni faiyé de ítarare mani eri di félaiye hámicár dhoilla endilla eriya. Toi acá gorí onora buzí faijjó. Te ín mazé mazé onorare añí aniyore buzái di de, kiyólla hoódde hoilé kissú manúic endilla duniyadari foóraiyore endilla mone zeén zeén mone hoó, zikká mone hoó, íkka za, zeén zeén mone hoó, en en goríbo. Mani hon maincóre hoitó saidde onora buzí farotto, buijjó né icára. Toi ítara mani ki nohó, nizor koum de hísabe, nizor zati de hísabe, nizar de nizor family zibá asé de asé íba musibotot no foribólla buliyore añí hámica onorare yad garilla buliyore buzái di. Ar ín officially hókumotor torfóttu nelai di de endilla hóbor ore onorare añí buzái di de. Faille dua háir goríba, incállah bái, enol mumika toi oinno hóbor hóbor loiyore aizaibo. Allaye hár uggúa Rohingya mozulum ókkolore ze honó zagar mazé Allaye endilla ze honó musibotottú dóra forattú Allah hefazot rakók. Toi dua goillé yó noóibo, nize zodi basi basi no sole de hoódde hoilé. Háir faille video mumika mala diba. Assalamu alaikum.